Nyob zoo na tsoom phooj ywg sawv daws na, nyob nyob puag nram Vias Cas puag nram nroog, rov qab los txog puag pem qub zog no. Hnub no kuj tuaj saib teb puag pem no, hav zoov dub nuj txeeg, mus tau lawm plaub tsib xyoos mas rov qab los txog. Tej zos no tej roob hav roob ntoo no loj tas ua ntoo laus tag lawm, kho siab tshaj plaws li. Los txog rau pem roob no, los nyob pem no tua nas tua noog noj xwb tsis tau xiav nyiaj li lawm na. Tsuas yog hais tias koj ua liaj ua teb tau mov noj xwb ces tua nas tua noog zaub hav zoov ces ntau li ntau xwb na. Tsis tau xiav ib kis nyiaj ib kis qhov twg mus yuav li na. Noj khoom hav zoov nkaus xwb, khoom tham mas xaj qab li qab xwb na nyob rau teb chaws no na. Koj nqhis ces mus tim tej kwj ha no thaj tsab tim no ces ib pliag xwb ces nrov pag ces nqa nas nqa noog los tsev noj xwb na. Tsis zoo li nyob puag nram nroog puag nram Vias es yuav thau nyiaj coj mus yuav xwb na. Tim tej kwj ha no nram no, lub kwj ha nram no, puas tab wb tuaj rau puag nram no, cov kwj ha nram no txiv nyab tab tom siav nas mas coob tshaj plaws ne, nas twm nas txheeb quaj ntsuj qees thiab na. Wb kuj tuaj taug kev xwb, kuj tua laib ob peb tug nas tuaj noj su thiab na. Hnub no yog ib hnub uas kuj tshav ntuj nrig, me noog puas daj quaj ntsuj qees xwb na. Tam sim no kuv yuav tsis hais lus lawm na, kuv yuav thaij yog hav zoov no rau cov suab noog rau nej sawv daws tau mloog.